Хуыцау, ссыгъдӕг кӕн мӕн, тӕригъӕдджыны, уымӕн ӕмӕ ницы хорз ракодтон дӕ разы. Фӕлӕ мӕ фервӕзын кӕн фыдбылызӕй, ӕмӕ уӕд мӕ мидӕг дӕ фӕндон, цӕмӕй ӕнӕзылынӕй байгом кӕнон ме наккаг дзых ӕмӕ сыстауон дӕ сыгъдӕг ном, Фыды ӕмӕ Фырты ӕмӕ Рухс Уды, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр ӕмӕ ӕнусӕй-ӕнусмӕ. Аммен. Хуыссӕнӕй сыстгӕйӕ, хӕссын ӕмбисӕхсӕвы куывд дӕуӕн, ирвӕзынгӕнӕг. Ӕмӕ ӕрӕфтгӕйӕ лӕгъстӕ кӕнын дӕуӕн. Ма мын ратт тӕригъӕдты мидӕг мӕлӕты фын, фӕлӕ мӕ барӕвдау, бархийӕ дзуарыл тыхт. Зивӕджы хуыссӕнӕй мӕ тагъд сыстын кӕн ӕмӕ мӕ фервӕзын кӕн дӕ разылӕууӕджы ӕмӕ кувӕджы. Ӕмӕ мын ӕхсӕвы фынӕйы фӕстӕ сырдтивын кӕн ӕнӕтӕригъӕд бон, Чырысти Хуыцау, ӕмӕ мӕ фервӕзын кӕн. Дӕумӕ, адӕймагуарзӕг барджын, хуыссӕнӕй фестгӕ тындзын, ӕмӕ дӕ хъуыддӕгтыл мӕхи хъарын дӕ хорзӕхы фӕрцы ӕмӕ дын кувын. Ахъаз мын бакӕн алы афоны ӕмӕ алы хъуыддаджы, ӕмӕ мӕ бахиз дунейы алы взӕр хъуыддӕгтӕй ӕмӕ хӕйрӕджы зилӕнтӕй, ӕмӕ мӕ фервӕзын кӕн, ӕмӕ мӕ бахон дӕ ӕнусон паддзахадмӕ. Уымӕн ӕмӕ ды дӕ ме сфӕлдисӕг ӕмӕ алы хорздзинады койгӕнӕг ӕмӕ дӕттӕг. Дӕуыл у мӕ ныфс иуыл ӕмӕ дӕуӕн кад ӕрвитын ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр ӕмӕ ӕнусӕй-ӕнусмӕ. Аммен.